hlusta á þetta. Og annarkvort giftir þú þig eða þú giftir þig ekki, þú iðrast hvort tveggja. Hlæðu að heimsku veraldar, þú munt iðrast þess. Gráttu yfir henni, þú munt líka iðrast þess. Hlæðu að heimsku veraldar eða gráttu yfir henni, þú munt iðrast hvort tveggja. Annarkvort hlærðu að heimsku veraldar eða þú grætur yfir henni, þú iðrast hvort tveggja. Hengdu þig. Þú munt iðrast þess. Hengdu þig ekki, þú munt líka iðrast þess. Hengdu þig eða hengdu þig ekki, þú munt iðrast hvort tveggja. Annarkvort hengir þú þig eða þú hengir þig ekki, þú iðrast hvort tveggja. Þetta, herrar mínir, er kjarninn í allri lífsvisku. Hvað er þetta? Þetta er einhvern anskotan sorprit. Kirkjugord. Kirkjugarður, það er nafn við hæfi fyrir svona helvíts halvita. Hvað ertu að gera? Ég vil ekki hafa svona drasl í búðinni minni, ég er að taka til hérna. Geðu mér hana frekar. Hér fæst ekkit gefinns.